en el corregimiento de La Leonera, a 45 minutos de la ciudad de Santiago de Cali, se encuentra un lugar maravilloso llamado BICHACUE YATH, cuyo significado es arte y naturaleza, el cual cuenta con un guía llamado Tomás Muñoz. Recibe a todos los habitantes con los brazos abiertos para que entren en un mundo mágico de la naturaleza. Se caracterizan por un gran cuerno para el llamado de los infantes de la región a grandes distancias, y ellos saben el significado de este maravilloso sonido. El llamado es para llevarlos a un mundo mágico, en donde se integran para un universo de mitos y leyendas de la madre naturaleza, entre musgos, hadas y duendes. Hay una linda historia que contar. Don Tomás es un gran guía de los bosques, ríos y amante de la naturaleza, para transportarnos a un mundo de amor, paz y tranquilidad. Luego del recorrido nos encontramos un fantástico taller de cerámica donde nos divertimos jugando y trabajando con la arcilla